Witamy w kolejnym odcinku. Znowu nadajemy z USA, z naszego kampera. Tym razem dotarliśmy do jednego z najbardziej niezwykłych miejsc w całych Stanach, Parku Narodowego Everglades. To ogromny obszar dzikiej przyrody, pełen bagien, mokradeł i kanałów, które tętnią życiem. To właśnie tutaj możemy spotkać aligatory, rzadkie ptaki i niesamowite gatunki roślin, które nie występują nigdzie indziej. Dziś pokażemy Wam to wyjątkowe miejsce i sprawdzimy, dlaczego uznawane jest za jeden z najcenniejszych parków narodowych w USA. W ogóle mam dla Was fajnego newsa co do wysyłania książek za granicę. Dogadałem się, wprowadziliśmy wysyłkę za granicę, także jeśli ktoś chce, zapraszam serdecznie na stronę podróżowojownika.sklep.pl. Można zamawiać z wysyłką za granicę książkę, tylko nie można do Anglii niestety. No, musicie mi wybaczyć, Anglia ma tak porąbane prawo przez to, że wyszli z Unii Europejskiej przez Brexit, że nie da rady. Niestety, ale nie da rady. Także jeśli ktoś chce tutaj z innych krajów, spoza Anglii zamawiać, zapraszam serdecznie. I oczywiście wszystkim serdecznie polecam. No ale nie da rady w Anglii. Dobra, jedziemy. Mamy godzinkę 20 drogi. Zaczynamy dzisiejszą przygodę. Przerwa na kawkę, mamy jeszcze 30 minut drogi. Fajnie wrócić do kamperka, co? Oj, bardzo. Świetnie. Tutaj już też jesteśmy umówieni z panem Rochem, który już po nas przyjechał. Idę szybko tylko pieniądze wypłacić i zaraz ruszamy. Jak będziecie myśleli kiedyś, że w Tajlandii jak się jedzie, się płaci 25 zł za wypłatę z bankomatu, to jest dużo. W Stanach jest dużo więcej. Teraz zapłaciłem $10. Ale to pewnie dlatego, że to w kasynie. Dobra, jest z nami już pan Roch. Dzień dobry. Dobra. Gdzie jesteśmy teraz? Jesteśmy teraz na zachodniej części Miami-Dade County, a na terenie rezerwatu Indian Miccosukee. Właśnie wyjeżdżamy z kasyna, bo Indianie jak kupią ziemię tutaj i są właścicielami ponad 10 lat, to wtedy składają petycję w tak zwanym Indian Affairs, no i to przechodzi na teren rezerwatu, prawda? I to przeważnie jest automatyczne, że tak powiem. Skąd się bierze tutaj ten tropikalny klimat? To jest właśnie ciekawe. Wszystko dzięki Everglades. Właśnie jesteśmy na wschodnim wybrzeżu Everglades w tej chwili. No kiedyś to było aż po miasto Miami, prawda, historycznie. Everglades się bierze stąd, że jezioro Okeechobee zasilane rzekami, wiadomo, z północy, jak są wiosenne opady deszczu, historycznie to jezioro się troszeczkę przelewało, było płytkim jeziorem. I tutaj Floryda jest przechylona troszeczkę na południe i wyższa na wybrzeżach, czyli teraz wjeżdżamy w taką 2-3-metrową dolinkę. I ta woda zaczyna wypełniać tą okolicę, prawda? I się porusza z prędkością około kilometra dziennie na południe stąd i wpływa do Zatoki Meksykańskiej. O, to ciekawe. I teraz to słońce intensywne na wiosnę powoduje tą tropikalną wilgoć tutaj, prawda? Że jest tutaj wszystkie rośliny tropikalne rosną. Dalej jesteśmy w północnoamerykańskim klimacie, ale tu dzięki Everglades mamy ten sztucznie zrobiony tropikalny klimat. I teraz jesteśmy akuratnie w samym centrum, w takim najbardziej aktywnym momencie tej pory deszczowej. Dlatego widzicie, burze dookoła są niekoniecznie tu, gdzie jesteście. Przeważnie jest tak, że tutaj cały czas są burze, ale jak się jedzie do Key West, jest przepiękna pogoda. Bo tam wyspa, tam troszeczkę inny układ. A tu jest wszystko zalane wodą. W tej chwili, co widzimy po prawej stronie, to jest wszystko pod wodą. Tam wyjedziemy na most, będzie to wyraźniej widać. I ta woda, tak jak mówię, z prędkością około kilometra dziennie porusza się na południe. Tam widzimy taką wysepkę z wyższym drzewem. To jest bardzo ważne z prawej strony, tak jest. bo to jest wysepka, która wystaje ponad wodę większość roku, czy cały rok. I to jest bardzo powiązane z tutejszym narodem właśnie Miccosukee. Czyli my tu będziemy pływać? Będziecie pływać, tak, będziemy pływać po tym właśnie. I zatrzymamy się w oryginalnej wiosce. Co się stało? No, w Indianie żyli na północnej Florydzie, tam przy takiej rzece Miccosukee, było Miccosukee City, czyli że te rodziny indiańskie było jak miasto, prawda, do pewnego stopnia zrobione. No i Hiszpanie, Francuzi, prawda, nawet w pewnym momencie połączyli się ze Szkotami, walczyli przeciwko Anglikom, prawda, bo mieli wspólnego wroga. I stąd się wzięły Miccosukee stroje,
taka spódnica, taka suknia jakby, prawda? Oni to nazywają przydłużona koszula. Właśnie od Szkotów, że było im się wygodniej poruszać tutaj po tej wodzie, po tym wszystkim, po tej trawie, bo ta trawa jeszcze ma takie ząbki jak piłka do metalu, prawda? Nazywa się sawgrass. I to właśnie zarośnięte wszystko jest tutaj. To wszystko jest, w tej chwili już jest pod wodą. Bardzo niska woda jest. Nie wiem, czy wstrzymują przepływ wody, czy coś się dzieje, bo o tej porze, jak tam dojedziemy do doku, no to ta woda powinna być równa z dokiem, a w tej chwili jest około prawie metr poniżej tego doku. Widzicie, piękny widok na Everglades. 750 000 hektarów. I to jest ta powierzchnia w tej chwili. To jest Park Narodowy od 1947 roku. Bo jeszcze od 1835 do 65 był Indian Removal Act, że wszystkich Indian, wszystkie szczepy sprowadzali do Oklahomy. Dlatego w Oklahomie są narody wszystkie indyjskie praktycznie, nawet Mikosuki tam są, prawda? No i wtedy pewna grupa Indian uciekła głębiej w Everglades, około 100 osób, rozdzielili się na mniejszej grupki i tak jest do tej pory, że wioskę indyjską reprezentuje jedna rodzina. Że jak żołnierze znaleźli wioskę, to jedną rodzinę, a nie całą narodowość. I ta setka żyła tam do początku XIX stulecia. 920 roku mniej więcej. A no wiadomo, w 1865 ten Indian Removal Act wygasł, prawda? No i tu jeszcze jest drugi naród, Seminole. Też są różne historie opowiadane o tym, skąd Seminole się wzięli. Jedna z historii mówi o tym, że Hiszpanie, tych Indian, którzy nie chcieli się przestawić na hiszpański styl życia i na religię chrześcijańską, nazwali Cimarron, prawda? Taki dziki człowiek. I stąd powstała nazwa Seminole, bo to jest ten sam naród co Mikosuki, ta sama kultura, wierzenia, religia, wszystko. Dokładnie, nawet niektóre rodziny są w jednym i w drugim narodzie, prawda? W drugim plemieniu, ale Seminole zaczęli się bardzo integrować ze społeczeństwem nowym, a Mikosuki chcieli trzymać to wszystko czyste. I ta setka uciekła, schowała się w Everglades. Teraz budują tą drogę na początku lat 1920. Ta Miami Trail to jest historyczna droga tutaj, bo tu większość rzeczy historycznych ma około 100 lat, prawda, jeśli chodzi o zaludnienie i tak dalej. No i w międzyczasie miasto Miami powstało w 1896 roku. Ludzie zaczęli być ciekawi, co tutaj się dzieje. Indianie zaczęli wychodzić bliżej drogi, bo było lepsze ich z handlem, prawda, wymienny, bo to był handel wymienny wtedy. Zaczęli się przeprowadzać blisko drogi i ta setka też już było dużo więcej, prawda? Było kilkadziesiąt czy tam 200 osób, też wyszli bliżej drogi, no ale wszyscy są Seminole. Rząd amerykański zarejestrował, że jest naród Seminole na Florydzie, no ale mówią, chwileczkę, my jesteśmy Mikosuki, prawda, nie Seminole. I oni chcieli całość to trzymać czysto, prawda, żeby to był czysty naród, a nie mieszany, prawda, integrowanie się ze społeczeństwem. No i cały czas walczyli o to już politycznie od 1820 lat, żeby byli rozpoznani jako osobny naród od Seminoli. No i w pewnym momencie Castro wygrywa rewolucję w 1959 roku. Mikosuki, delegacja decyduje się jechać, Buffalo Tiger właśnie był tym wtedy takim głównym, nazwijmy to, wodzem, prawda? I jadą na Kubę. Popłynęli na Kubę, pogratulowali Castrze zwycięstwa i tak dalej. No i oczywiście Castro rozpoznał ich jako naród osobny od Seminoli, jako Mikosuki. Wysłał pismo do Narodów Zjednoczonych i wysłał pismo do rządu amerykańskiego. Teraz ci Indianie po kilku dniach wracają, a tu grupa kongresmenów i senatorów nie chce ich wpuścić do kraju. Prawda? No ale konsternacja, no jak to nie możemy ich wpuścić narodu, ich kraj, prawda? To jak to będziemy wyglądać, jako już całkowicie okupanci i tak dalej. No i wtedy dają Mikosuki ultimatum. Jeżeli zerwiecie kontakty z Castro, to wam damy waszą niepodległość. No i oni musieli jeszcze napisać konstytucję i tak dalej, swoje prawa wszystkie zrobić i od 1962 roku ten naród już jest osobno rozpoznany jako osobny naród. Także oni nie mają żadnych umów z rządem podpisanych, nawet mają swoją ambasadę w mieście. Dobra, a pan ile tu mieszka? 43 lata. 43 lata. Moje żony mam właśnie ze szczepą Mikosuki, już 37 lat minęło w kwietniu. No i pan mieszka właśnie z Indianami, czy Nie, ja nie mogę mieszkać na terenie rezerwatu, bo to według prawa ich konstytucji, jak nie jesteś Indianinem, to nie możesz mieszkać na terenie rezerwatu i to jest już 100%, prawda? Także jak zresztą kto by tutaj chciał mieszkać. A pana żona mogła normalnie wyjść za pana? To nie ma problemu? Znaczy, to nie było tam, jej ojciec był wtedy wodzem tutejszym, bo to też się zaczęło od 1962 roku ich współczesne czasy. Czyli oni wybierają co 4 lata zarząd. Teraz w listopadzie będą wybory. I wybierają sobie tak zwany business council, 5 gości, prawda? Tam będziemy widzieć zdjęcia. No nie wiem, czy będziemy widzieć zdjęcia, bo to w wiosce
nie będzie widać, bo zamknięty jest ten sklepik. W każdym razie jest 5 gości, Business Council i będą wybory teraz w listopadzie. Nie ma limitu kadencji, także przeważnie jak już kogoś wybiorą, to jest tutaj wiele, wiele lat. Mój zięć jest właśnie w tej chwili, tak można nazwać, zastępcą wodza. Wioska indiańska Mikosuki, ale tutaj widzicie, już młodzież ma nowoczesne domy pobudowane. No zobaczycie, że te chatki oryginalnie nie mają ścian. Widzicie, jaka tu jest wilgoć, prawda? Teraz wyobraźcie sobie, jak oni by jeszcze ściany budowali w tamtym czasie, no to niestety byłoby niezdrowe powietrze, pleśń i tak dalej. W tej chwili nawet sobie zabudowują starsi ludzie te chatki, wkładają klimatyzację, ale dalej chcą mieć tą strzechę, bo już jest inny zapach, inne powietrze w środku, prawda? I tam widać tą kuchnię, bardzo ważne miejsce, ja wam to później poopowiadam wszystko. A te aligatory co tu są? To są dla nich niebezpieczne? Znaczy oni żyją, Indianie tutejsi mówią, że oni żyją w harmonii z przyrodą. Nie w zgodzie, niezgodzie, tylko w harmonii. Aligator nie jest niebezpiecznym zwierzęciem, jeżeli się go zostawi w spokoju, prawda? No jak będziecie w czwartek wracać, ja bym was namawiał do tej wioski sobie podjechać i tam naprawdę mają fajnych gości. Jak będziecie jechać, zadzwonicie do mnie, ja powiem, żeby tam będziecie, no to wtedy wam pozwolą nagrywać sobie wszystko i tak dalej, to nie będzie problemu. I żeby jeszcze był Troj, bo Troja rodzina oddała pół tej wioski właśnie do zwiedzania w 80 latach, na początku lat 80, żeby tak troszeczkę się otworzyć, prawda, do ludzi, no bo czasy się zmieniają i tak dalej, prawda, tam był jeszcze wielki pożar, my tam będziemy w tym miejscu koło wioski. No i przyjechaliśmy tutaj do wioski, tutaj będziemy właśnie wsiadać na... Idziemy tutaj teraz do Brandy, No, na łódkę, idziemy tylko ogarnąć sprawy, które tu musimy jeszcze załatwić. Zobaczcie, jakie zdjęcia właśnie Indian. Fajnie. Ja się nie spodziewałam, że to jeszcze cały czas tak działa. No, a jednak jest. Fajnie odwiedzić takie miejsce. Powiem wam, że to było trochę takie nieplanowane i fajnie wyszło. A wyjdzie jeszcze lepiej. O, patrzcie, jakie skorup żółwi. Dobra, idziemy zobaczyć pierwszego aligatora. Patrzcie, jak sobie tutaj siedzi pod łódką. She don't like me. Widzicie, jak jest zainteresowana mną? I to jest typowe zachowanie. Ja jej nie karmię, dlatego. Ona mnie po prostu nie lubi. Może przyjdzie do mnie. Ucieka. O! Nie, bo ona nie widzi dobrze. Widzicie, nos ma cały otwarty. Próbuje wąchać. O, już wie, kto to jest. Już nie przyjdzie do mnie. Ten tutaj to jest taki oswojony, ale za chwilę popłyniemy dalej, gdzie jest dużo więcej i już takie oswojone nie będą. Ale się zapowiada fajny dzień. No i fajnie, bo pan trochę dużo ciekawostek fajnych też nam opowie. Także to też jest bardzo duży plus. Bierzemy słuchawki i wsiadamy na łódkę. Siadajcie. Okej, a gdzie będzie najlepiej? Gdzie najlepiej widać? Z przodu? Dobra. Tak, jak on się zatrzyma, everybody sit on the front. Tu jest problem z pytonami bardzo. Właśnie dużo węży jest? Tak, i pytonów jest dużo, od 90 lat się zaczęło. Dla nich chyba warunki dobre tutaj, żeby sobie żyć. Znaczy pierwsze węże, bo tak, w Miami było Miami Serpentarium, taki ogród zoologiczny z wężami i z płazami. I tam był nawet gość, co sobie zrobił szczepionkę kobry, że miał pokazy z kobrą, ona go ukąsiła, był na to odporny. Okej. To sobie można znaleźć na internecie o tym Miami Serpentarium. I jak przyszedł w 92 huragan Andrew, zniszczył to bardzo i dużo zwierząt wyszło na zewnątrz. I te pierwsze węże, które wyszły, jak przyszła zima, bo tak jak mówię, to jest północnoamerykański klimat, jak powieje od północy, to nawet 0 - 1 stopień jest. Dużo ich zdechało wtedy, bo nie wytrzymali tej zimnej temperatury. Ale te, to się już tutaj wylęgły, to się nazywają hybrydy, no to te już wytrzymują. Prawda? I co robią co roku polowania na te węże. Podejrzewa się, że jest 100 000 plus tych węży w tej chwili we Afryce. Także one już tu są i już tutaj będą. No bo kiedyś były te z Birmy, prawda? I były też z Indii. Jedne suche bardziej klimat, drugi mokry klimat. A teraz te hybrydy czują się tutaj wspaniale. Prawda? I to jest dużym problemem właśnie.
on się porusza. Tak, ale to musimy rodziców zobaczyć, bo to jest młody. To cała rodzina mieszka, tylko może sobie gdzieś poszły. Tak jak tutaj widzicie, poszło 2 chłopaków na ryby, jeden się poszedł wysikać w krzaki. No i wąż go w sam czubek ugryzł. No i teraz problem, no to ten szuka sygnału, Facio w końcu dodzwonił się do lekarza. Lekarz mówi, nie ma problemu, trzeba to miejsce z tym jadem wyssać. I wrócił do kolegi i mówi, przepraszam cię bardzo, ale nie ma ratunku. Dobre. To jest samiczka. Samiczki nie rosną tak duże jak samce. Bo one, jak już skończyć 15-17 lat, no to wtedy już znoszą jajka. The average depth is usually to my chest. Like up to my chest or my waist. Okay. So it's still Żeby not coś very zachlapało, because, trzeba rzucić. in the summer and spring there's no rain, like there's no rain. Yeah. So it gets very dry in the summer. Widzicie, on nie jest w ogóle agresywny, jest ciekawa. No, Ciekawa not jest po rain prostu season, zobaczyć not ludzi. rain season. No Fabian z nimi inne rzeczy robi, ja po prostu... I'm sorry? Gdzie ona teraz go widzi? Widzicie, nos otwarty, bo ona chce poczuć wszystkiego. I to jest dziki aligator. Widzicie, jak pysk coś nie wpadnie, od razu zamyka. Bo nie ma kontroli nad zamknięciem. I nos ma otwarty, bo ona chce poczuć wszystko. The nighttime is she's usually more dangerous because nighttime. Widzicie, z is przodu when nie she widzi, feeds, bo like, teraz z boku może zobaczy, ale z przodu nie widzi. Now she's like, right now she's pretty calm or like more lazy. okay. But I'm pretty sure like her calmness or laziness. Czasem jak się just has ułoży w something to do odpowiedni with her, sposób, to ją like, można mindset. dotknąć. Amerykański. Czarny jest tylko jedyny amerykański. Mamy na Florydzie też krokodyle. Ale krokodyle żyją w słonej wodzie, czyli można je znaleźć w Zatoce Meksykańskiej, tam gdzie Everglades pływa i w mieszanych wodach. No, po huraganach ostatnich mieliśmy tu parę krokodyli nawet w Everglades. Ale mi się wydaje, że wróciły z powrotem prawda, do słonej wody. Bo jeszcze jest różnica taka, że aligator buduje gniazda, prawda, i temperatura w gnieździe decyduje, jaka jest płeć. Tam, gdzie jest cieplej, są samce, czyli wyżej gniazda, gdzie słońce jest, a niżej, gdzie jest chłodniej, są samiczki. A krokodyl potrzebuje piaszczystą plażę i wtedy zakopuje w piasek te jajka, prawda? Także to są niby i różnią się bardzo, w ogóle wyglądem się różnią i ten pysk mają inny. U aligatora dolna szczęka zachodzi za górną szczękę, a u krokodyla się zazębiają tego amerykańskiego zęby, prawda? Bo to jest szczególny gatunek, amerykański krokodyl. A aligatory jak... Skąd on wiedział, że on akurat tu jest? One występują No bo zawsze w jednym jak miejscu się... Są bardzo terytorialne. i A zawsze terytorialne, w właśnie o to mi jednym chodziło. miejscu. Może być parę samiczek na terytorium samca, ale jak się drugi samiec pokaże, to jest walka o śmierć i życie, szczególnie w okresie godowym. I tu znajdujemy dużo. Raz żeśmy widzieli jednego aligatora do połowy nawet zjedzonego. Okej. Ten drugi, co go zabił, jeszcze połowę go zjadł, bo jest kanibalizm tutaj. Aligator zjada małe aligatorki. Jak chcesz, możesz spróbować dotknąć ogona. No dobra. Usłyszała chyba. Już oddaliła A się. ile jaj składają? Około 35 do 40. I wszystkie się wykluwają? Wszystkie się wykluwają. No tak 99% się wykluwa, ale do dorosłości dożywa może 3-4. Okej. Czy reszta jest zjedzona po prostu, tak? Tak, ich zjadają zaraz od razu, bo to jest mięciutkie, wszystko ich zjada na samym początku. Matka jest z nimi czasem nawet i do 2 lat. I jak one są duże maksymalnie? No do 5 metrów, jak już dożyje do 100 lat, prawda, 90-100 lat, bo tak długo żyją. Na uwięzi żyją dłużej, bo się im jedzenie podrzuca, prawda, tak, no i tak. sobie zje. On je, żeby masy ciała nabrać, ale energię do poruszania się nabiera ze słońca. Rzeczy nie wolno robić, dlatego te wszystkie inne łódki to o tam aligator, a my robimy z Fabianem tak, że one przypływają tu. On się od dziecka, od 6 roku życia z ojcem był, bo oni wychowani tutaj są na terenie Mikosuki. I on zna to zwierzę, gdzie on ma ogon troszeczkę do góry podniesiony, czyli nie czuje się tak bezpiecznie za bardzo. 50 eggs. 50 eggs. Yes.
So I'm gonna call them up and they're gonna help me out with it O, ma niebieskie oko. in a way. But yeah, I get my check. It's supposed to be Wednesday, right? Yeah. Third If you want Wednesday. to step on a seat, you Can can. I get? Jak papi. Czego? Dobre, dobre. Przyjechaliśmy tu do rezerwatu też. I, prawda, wszystko do życia wraca. Tak, to jest bardzo ważny element i to jest tylko w czystej wodzie. Patrz, jaki tutaj jest mały Nie wiem, aligator. skąd on się tu wziął, widocznie już od matki otrzymał. On ma pewnie z 2 lata. 30 cm rocznie przez pierwsze 5 lat. Czyli patrząc na tego aligatora, no to on może mieć prawie że 2 lata, prawda? Dobra, to powiedz nam, czym ludzie się zajmują tutaj w rezerwacie? Z czego mają pieniądze? Są ludzie, którzy są, wiesz, traditional, to znaczy oni robią ten skirts, biżuterię, takie rzeczy i są, które, tak jak ja, chodzimy do szkoły i mamy degrees, wiesz, bachelor's degrees, master's degree, ja pracuję w marketing, ale są ludzie i to jest tak jak centrum, mamy wszystko, mamy finance, mamy policję i są różne rzeczy, gdzie ten tribal members mogą pracować. Dobra, ale tutaj na przykład government na przykład z Miami ma wpływ na to, co tutaj się dzieje, czy Nie, wy macie całkowicie swoje wszystko, tak? Czyli oni nie mogą po prostu przyjechać i powiedzieć wam, że macie robić to, to i to. Okej, jak duża społeczność jest? Tutaj chyba mieszkają około 300 ludzi. 300 ludzi, tak? Okej, a ogólnie wszystkich 700. 700. Okej, a jeszcze inne plemiona też tutaj mieszkają? Ludzie z innych plemion? Mamy tutaj i się nazywa Little Trail, ale tam są tylko chyba 5 albo 6 domy. No. Dobrze, a macie jakiś też język? Tak, Macie Mikosuki. mikosuki język, jest typowo taki język. Okej, dobra. Między sobą rozmawiacie w tym języku, tak? Tak, pewnie. Wow. Mamą tylko. Czyli tylko są między sobą rozmawiać językiem plemiennym? To muszę mówić po polsku. Polsku, tak? To też taki... Albo z babcią. Ile Tak. języków znasz? Mikosuki, Mikosuki, angielski, po hiszpański, po Wow. polsku. Po polsku. I teraz mam mąż od Brazylii i muszę się będzie nauczyć portugalski. Wow. Ojeju, no to naprawdę jest Ale duże jeszcze nie wyzwanie. rozumiem. A Tak. jakie przedmioty w szkole tutaj się uczą? Jakich przedmiotów w szkole? Tak samo jak wszędzie? Tak, jest normalne, tylko że wiesz, w szkole, jak jesteś tam w Miami, musisz nauczyć po hiszpański albo French, czy Tak, coś tak. inny język, tak. Ale tutaj uczą Mikosuki. Uczą mikosuki? Aha, czyli jakby nie mówią w tym języku, tylko uczą tego języka, tak? Bo Ale lekcje są prowadzone po angielsku, tak? Po angielsku, tak. Okej, dobra. Dobra, i macie tam, też są w szkole są lekcje tych tradycji, to wszystko. Matematyki. Tak, ale znaczy bardziej mi chodzi, czy jest bardziej uczona ta tradycja Tak, plemienna, tak? Jest, tak. normalnie, tak? Okej. Fajnie, to Ale jest to jest bardzo tak, ciekawe. jak, wiesz, jest muzyka, klasy, mamy tam też, ale więcej mamy do zrobić biżuterię albo haftowanie. A ile dzieci w szkole jest mniej więcej? Chyba 150. Wow, no to całkiem sporo. To dużo, bo I to... te dzieci tutaj później zostają, czy często wyjeżdżają gdzieś tam? Wyjeżdżają czasem, no. Wyjeżdżają, okej, no właśnie. Właśnie się zastanawiałem, ile z tych dzieci zostaje i kultywuje dalej tą tradycję. No. Jest tu duży procent, czy raczej większość woli wyjeżdżać? 10%. 10%, tak? A jak dużo tutaj na Florydzie jest różnych plemion innych, albo klanów, nie wiem, czy szczepów, nie wiem jakie to jest poprawne określenie na... Plemion, tak. Plemion. To Ale jeszcze są. Czyli tylko dwa są, tak? Dwa są, Dwa tak. różne, okej. A w całych Stanach? No właśnie.
350. Wow. 350 różnych klanów, okej. A te klany są jakoś, nie Nie wiem... klanów, bo to nie Nie są klanów, klany, są rodami. Plemion, przepraszam, plemion. Kiedyś ponad 350, no niektóre niestety. A on... What is that, tribes? Tribes. There's over 550. O, ponad 550. Okej, a czy czuć jakieś, nie wiem, prześladowanie, że, nie wiem, na przykład Indianie są gorzej traktowani od innych ludzi, czy raczej nie ma takich rzeczy? If there's a discrimination against Oh yeah, any discrimination? from other people. O, pewnie. Zawsze, Tak. wszędzie, no. Tak? Tak, Jest bo takie oni coś. myślą, że nie umieją czytać albo nie rozumieją, jak to pracuje pieniądze, wiesz? I jak gdzie schodzę i jest pisane $50, oni mówią, to jest $75. No, Myślę, bo- że ty nie potrafisz tak. czytać, tak? I chcą cię oszukać od razu. No, Tak. moja babcia i dziadek, bo nie czytają po Mhm. angielsku i dlatego oni tak kłamią. O, Jestem w szoku, no to, naprawdę. no nie fajnie. Pamiętajcie jedną rzecz. Żaden naród indyjski nie dostał nic od rządu amerykańskiego. Jak już to im zabierają. Perfekcyjny przykład jest Indianie Lakota z południowej Dakoty. Wzięli, jak były bizony, to mówią, my bierzemy prerię, wy weźcie sobie tak zwane Black Hills, czyli te lasy tam piękne takie co są. Ale wybieli wszystkie bizony, dowiedzieli się, że w Black Hills jest złoto. To mówią, to teraz wy sobie weźcie prerię, a my bierzemy. Tak, a my teraz sobie to weźmiemy. Dlatego jest Mount Rushmore wybudowane, żeby pokazać, kto tu rządzi. To znowuż Indianie, Lakota robią pomnik Crazy Horse Memorial. Okej. I on jest 3 razy większy od tych głów prezydenckich. I pokazuje palcem, siedzi na koniu i tak palcem pokazuje. I się go zapytali się Indian Lakota, dlaczego on tak palcem pokazuje, bo on kiedyś powiedział Indianom, gdzie jest, jak się go zapytali, gdzie jest twój kraj teraz, nie jak biali mu, bo zabierali wszystko. A Crazy Horse powiedział, tam gdzie wszyscy moi martwi ludzie leżą, prawda, bo to po wojnach i tak. A co oni w ogóle sądzą o tym, że no jakby nie patrzeć, ci Indianie są zamykani w rezerwatach, te jakby. To tak źle troszeczkę tłumaczone jest. No bo właśnie dla mnie, jak ja przejeżdżam tu, źle to brzmi dla mnie. Reservation to jest zarezerwowany stolik w restauracji. Czyli to jest ich zarezerwowane miejsce, Aha. to jest ich kraj. Dobra, to już lepiej Wiadomo, że brzmi. tego jest tak, bo to troszeczkę w tłumaczeniu zostało zagubione, że jako rezerwat przyrody. Nie. To jest jako zarezerwowane miejsce, że to jest ich kraj. Okej. Okej, dobra. Dobra, bo to faktycznie jak ja przyjechałem na przykład tutaj z Polski i ktoś mi mówi, że o tu Indianie mają rezerwat przyrody, to wygląda tak, jakby po prostu Amerykanie zamknęli ich, wypchali, otoczyli ich dookoła i są w rezerwacie. No. Tylko, że Mikosuki Czyli to nie tak powinno się tłumaczyć. No to jest ważne, żeby wytłumaczyć, no. Który jest całkowicie niezależny, bo oni dopiero w 1962 roku zostali uznani. Także Okej. nie ma tych umów podpisanych i oni mają niepodległość w 100%. I to było kilkakrotnie już udowodnione, jak się rzeczy pewne działy tutaj. Z zewnątrz policja, FBI, w ogóle nikt nie mógł nic zrobić. Dopiero jak ci ludzie wyszli poza teren rezerwatu, czyli swojego kraju, Tak. dopiero wtedy mogli im coś zrobić. Czyli to jest takie państwo w państwie. To, Państwo w państwie, jak Watykan powiedzmy, czy Monako, czy coś w tym. to bardzo ciekawe. No dobra, dziękujemy bardzo. No i wróciliśmy do kamperka. Bardzo fajnie było z panem Roem. Spoko, jakby ktoś chciał tutaj przyjechać, to też polecamy. Przede wszystkim chcielibyśmy podziękować chłopakom z Upcars za to, że są głównym sponsorem tego wyjazdu. Pomogli nam załatwić kampery. Was serdecznie zapraszam na ich stronę, na ich Instagrama. Chłopaki zajmują się sprowadzaniem samochodów ze Stanów Zjednoczonych, z Emiratów Arabskich, z każdego kraju Europy, gdzieś z Japonii. Wejdźcie na ich stronę, zobaczcie co robią i wiecie, możecie sobie fajny amerykański wóz prowadzić, kampera, motocykl. No po prostu warto zajrzeć, warto się odezwać do nich. No, amerykańskie wozy są fajne, przyznam szczerze. Ja to jestem po prostu zachwycony tymi samochodami w Ameryce. Dobra, robimy sobie śniadanko, mamy jeszcze trochę... Tu polski chleb? Nie. Nie, chyba nie. Nie polski, ale za to kiełbaskę mamy polską, była zamrożona. Elegancka. Pyszna. No właśnie czysto zapachu. No naprawdę dobra. Skończył nam się gaz. Przyjechałem na stację, żeby kupić, żeby uzupełnić. No i okazało się, że mamy butlę z gazem tu, ale to jest taka, którą trzeba typowo uzupełniać. Także prawdopodobnie na kempingu będziemy musieli to zrobić. Jak mają takie miejsce. O, pani mi tu chciała nową butlę sprzedawać. Ja wiem, że to nie tak działa. Chociaż niełatwo było znaleźć w ogóle to, ale ogarnąłem.
Idę teraz jeszcze po kawkę do śniadania. Coś, co nie lubię na stacjach w Ameryce, że nie można sobie espresso nalać podwójnego po prostu, no w ogóle espresso. I jak leją wam kawę, to od razu cały ogromny kuban, gdzie większość z tego to jest tylko woda po prostu. Ja tego tak nie lubię. Robimy zakupy właśnie naszego kampera. Troszkę robimy po prostu w supermarkecie, a później do polskiego sklepu jedziemy. Dobra, dzisiaj zatrzymamy się w takim kempingu, który jest na Hollywood. Hollywood ko Miami, a nie tym Hollywood w Los Angeles oczywiście. Teraz zobaczymy, czy mają miejsce. No i wszystko załatwione. Kemping kosztował $90. Oczywiście nie codziennie będzie nas płacić na kempingu, no bo to jest przesada. Codziennie płaci, to wtedy po co na ten kamper? Jak mamy codziennie płacić za kemping. A krzesełka mamy, stolik mamy. Zaraz Ala zaczyna robić obiad. Ja muszę wziąć, podłączyć prąd. Byliśmy napełnić gaz, ale niestety już zamknięte. Także musimy jechać jutro z samego rana, zanim jeszcze wyjedziemy na Key West. Drugi raz. Jest, sukces. Pokażę wam trochę, jak kemping wygląda. Od razu muszę iść znaleźć łazienki, gdzie są. Ale zalało. Chwilę, normalnie jedna chmura tylko przeszła i wszystko zalane. Gdzie to łazienki? Niezłym trakiem tu sąsiad podjechał. No, a po nas Uberek podjechał. Jedziemy najpierw na Little Havana, później na South Beach. No i przyjechaliśmy sobie na South Beach, Miami Beach, jak tam chcecie. I idziemy sobie troszkę pochodzić właśnie po mieście. Wiadomo, byliśmy tu już wiele razy, także nic nowego nie zobaczymy, ale tu jest tak fajnie, że zawsze fajnie tutaj sobie przyjechać. Powiem wam, że to jest taki spokój na tym South Beach, że po prostu masakra. No chyba nigdy nie widziałem tu tak mało ludzi. No i tu jest miejscówka, na którą chciałem przyjechać i nie potrafiliśmy wytłumaczyć. Espaniola właśnie. A ja powiedziałem panu, że chcemy na Little Havana pojechać i nas zawiózł na Little Havana. O, chodź szybko. A nas zawiózł w ogóle nie tam, gdzie trzeba było. Zawiózł nam naprawdę na Little Havana, ale taką troszkę slumsowatą dzielnicę. A my chcieliśmy tu przyjechać. A ja myślałem, Ja nie wiedziałam, gdzie ty chcesz jechać. no to ja chciałem tu. Pamiętałem tylko Havana napis na tym budynku i myślałem, że to jest właśnie Little Havana. Welcome to Espanola Way. To jest fajna ulica. Naprawdę bardzo warto się tutaj wybrać, jak się jest w Miami, szczególnie jakąś dobrą kolację. No i na tej ulicy to przynajmniej ludzi widać, że coś się dzieje. Traveling west on an eastern heartache, lost touch with the reason, found another trend that I could break to feel more. No i wróciliśmy na camping. Zaraz trzeba iść prysznic wziąć, ogarnąć się do spanka. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo, że oglądaliście kolejny odcinek. Jak nie widzieliście jakichś z Karaibów, naprawdę warto zobaczyć, bo to piękne odcinki, a wyświetlenia jednak były niepiękne na nich, także warto. I pamiętajcie o tym, że zostało już niedużo, do 1 miliona, coś ponad 50 000, także naprawdę będę teraz męczył po prostu jak się da, wszędzie na wszystkich social mediach, żeby się to stało. Pozdrawiam serdecznie, na razie.